kaamera ette saanud Eesti peatreeneri Deniss Samoilovi. No Deniss, täna kindlasti pettumust valmistav tulemus. Võta paari sõnaga kokku või paari lausega kokku, mis täna siis läks hästi eelkõige, aga millest jäi ikkagi puudu? Jah, tulemus ei ole tõesti meeldiv. Ma arvan, küll aga me võime rahule jääda selle mängu pildiga, mida meie tüdrukud näitasid. Et tegelikult esimene poolek ka me alustasime väga hästi, tüdrukud olid väga, väga agressiivselt, ilusti olid valmis pressima, jõudsime õigetesse positsioonidesse ja tegelikult mängisime väga hästi. Et sellised tööõnnetused, individuaalsed eksimused, et esimese poole lõpus need natukene võib-olla lõid mängijad rivist välja ja teisel poolel oli natukene keerulisem võib-olla selle tõttu nii-öelda mängu tagasi tulla. Aga üldjoontes ja see tulemus on nagu palju inetum kui tegelikult mängupilt oli. Just need kaks väravat siin esimese poole lõppu väga üksteise järel. Kui palju ja kas see üldse mõjutas teie mänguplaani ja võib-olla kas selles vanuses see üldse mõjutab, ütleme, vahetuste arvu või keda vahetatakse? Eks ikka mõjutab. Et eelkõige mõjutab see nii-öelda mängijaid emotsionaalselt. Et selles vanuses tüdrukud muretsevad väga palju eksimuste tõttu. Samas ma arvan, et selles vanuses on täiesti okei tüdrukutel eksida. Et see on see vanus, kus nad tegelikult ju õpivad veel enda vigadest. Et seetõttu see eksimine, individuaalsed eksimused käivad selles vanuses jalgpalli juurde. Viimane mäng Fääri saarte vastu. Kuldmedalit enam püüda ei saa, aga nüüd kohe puusalt öeldes, et millele jõuate veel homme tähelepanu pöörata ja mis on need põhiasjad, mida te muudate nüüd reedeses mängus? Ma arvan, et peamiselt on vaja rõhku panna kaitsefaasile, et me ei eksiks kaitsefaasis nii palju. Selge. Aitäh sulle, Deniss!